Rita Kram sapi a odador ke meme dera puthak lamboi kipi. Apa Rangsali polling station ke parlo arong an phan pota ke ronpon. Rita Kram sapi a odador ke meme dera puthak lamboi kipi. Phuluni AP Chelsea Women Wing atum pherangkia mai phaponsi pherangkia mai kang nipon. Sonsi Phuluni Harmon Club along pini arkoi ni phain koi ranar kem dormi arni AP Chelsea Phuluni constituency Women Wing atum pherangkia mai kang nipon. Pherangkia mai along pen kaning je pon ke non malom Rita Kram sapi Jem Hanse AP Chelsea aswang along jingbe don pen kali kalang Rita Kram sapi AP Chelsea aswang aphan nang karbok thabaret lapen alang Rita Kram sapi kapregalam the kapak langka ningje ke chokchi pura sodak pen jongpon lapen JI kathar AP Chelsea ke japon along ke do mahut ko anmuni CEM tuliram ronghang ke claim kidam chokchi pin pu ke hangabang phinon ke CEM aphan lapen non akimi AP Chelsea aphan si ke ruthu lasi non Rita Kram sapi AP Chelsea along nangkachi odun ke thangnat rada phan lapen thangnat Women Wing along kanahok abe pusi pherangke mai along pen Phuluni AP Chelsea Women Wing atum pen lamthei paklang pon lasi Rita Kram sapi ke ame thangale phan chot lasi non ki bang ji arni pen ke AP Chelsea asong pen ke chak chidet si ke meji pusi pherangke mai along pen ningje pon tangte pherangke maya longkaning je ponalam thele ang tonpen arjupon iksina News Desk Report Public TV Karbi Angla si media hoi pen nang chetong dun pot chulo nin Karbi Angla APHLC arat ke kroy arat atum han Mrs. Pingtung ala ke Pingtung ilitu malong non malong inur bahani BJP along dun et le ning duk de asi ilitum siksidul alam kacini alapen constitution alam kacini ke ilit asar langsi idunno mane Rita Kram sapi mane akong rompi atum molong le itum hai alam aku pakai kecini dong dikaitan alam kali masih Rita Kram sapi lapen mane akong rompi akong rompi tangho ko along le siksidul alam kecini dong kali masih Karbi long arat atumhan arat APSLC ke koya arat atumhan masih ning si do tiblo na APSC ki proya tuma anapan cholo nigihin pen bangke kaninji ji buke kido oke kali sitame alangi Rita Kram sapi alangi inut central committee long secretary arpu Karbi Anglong East West Dimasau district ke thom along si alangli ke inut secretary arpu si ke the si pitano alangli la arpu ke the pen kachichini ne posi alang non BJP long ba ke non ke phommi IPHLC along alang kachipa ogdun pusi kachipa clan sitame alangli inut a secretary East West along Women Wing along penakethe nai abangsi
ilitum karbiang long arat aphan mane ani honduk bikang ko kosom lo karbiang long arat atum la soning honduk pen ke alang phan ke akijumi isita pupedelo la si alang li rat aphan ka chong thui ka ngateng si alang li ani si media hoi long alang li chipak lang lo tangka poisa si ni phanang parbak tan kaninji laki nang parbak po laki rat atum maning ki punglo nang pilo rat aphan ka chong thui kang det mane nang li siksidul itum jirai kom nai punang li rat aphan ki than kan pinyani piposi nang li lason che mam det lo pu la so ajoi ni si rat atum ki bang non alom ke mobile aplang ke thi si ke ot internet apor akaya juk pina la si nang li phan ke mi hengnu pu ke nang chini ado la si maya long mai pia long kai ke ta nang li ningji kong nili phan ke cm sar tuliram rong hang ke sakurita ni phan ke pini nang di pitam lo batangka la anpen sini phan ke nang ke bai lo sitani ne pu nang di phan ke hala sut pen sinang chini de si gi sar ke president ar pu ke nang di phan ke nang pipe de lo lage kasi litum women wing phan ke president ar pu non ke pinang ni lang pu gi sar bangjas xc nang di phan ke nang pipe athe nang ni ke ahin women wing constituency long ke sengdam pu sitami sap ob bake duk in hoi kang chet apor pen masi chilili atheni litum phuluni constituency along women wing ke seng ahut 2023 November a chiklo sari tarik ani alang ni ke bangta adap pen ke hang sarita baji por phai pia por nang ni lo women wing tu adap pen kang hong ko anoni kang chil kelang ikedu te alang ni inut a secretary ba presiden kar ipen alang li te kam ke klem pa mi sen no alang li phan inu tek ser ku ke hok pen se alang phan man hon man ki pisi la hai alang phan rat atum ki pu pe chot ke hala sut pen si inut ba hini tum nang ar juji nili tum kichini ba sarpi ba youth atum klem ra pet atum sita ku pi posison leng pi hai la sona ja pu la ke amunis si son lo ki sumam phan nili tum ki pa klar sita me nang li phan bang ke East West di Masau avimen wing ki suman tum ke na chini tum do la sinang li ke dak nili tum IPHLC along pen ke nili hin pen ang ki jong bin bang ke nang di damju pen ke mi piklu ki sigitu atima nang li phan nang ki punang ko ke vis mane East West avimen wing atum han kai ke ta nang li hun kilo pang thakso ihia lampen hi pondet nang li inut a secretary ba president ka I abang phi pulote nang li lesen man pensirat a phan lam tham pami nangji non ke nili tum phan ekdom women wing tum phan ihia lam hi pondet masi ekdom ining nang pa jangji pa siksak ason sinang li ke manjar lo la sin li hin pen ke dam ji si ke nilu sinang li phan ke nang jong tu athe nang li ke dam tangda tangka poisa sakuri pensi nangli rat pialong mai pilong peta thano di pinyani sike nangli kamata ke success jaloge la sinangli gari gura longpo la pen nangli phan non ke claim a women wing dum nang karja batu nang chini po mo apor pen sinang chini po la tumta nili tum ke claim ra pet ko an lo pining kan proxy claim ra pet la phan mi hengnu ke nili tum asobha ke chini lo ba la phan a ot adur ke chini lo la si alang pandam ji pele ni tum ni ke oi ji kali ni tum ni karong thulu mane ke claim ke dam ke do ke thak ta in thak su silo ni tum la an su si pantang thekpo mane lam hoi bang we lo ni tum la pusi claim po ni arong ji pen si claim po alang li phan ni tum ka chok kha pen ko ani man hon man ki pi pen jong si ni tum PSLC phan alang aning chi thi pusi tha pen si alang ki kat lo la so ke kat pen alang li kat vet non ku pilo PSLC tum phan nong no ki ju kang na lang nangli ni hang hepte dam ju no lake tangka poisa le nangli kai ke ta ke the kali det longri khai longri si ke the pusi nangli puwera bang philo pinyani si pipor lo nangli PSLC akib ya long nangli ki dum ju ba lake PSLC akimi pule muni tum ki pukali ki suman tum ke alo ke BJP pusi ki la sinangli BJP atangka ke en pen baki luk tun pen si IPSLC lang ko an ya din nang ke claim
dun pen la so apawar ka chi NG phan si nang li la hai lam rat phan ke than kan ka pa chu bai ti kang ke nang phan rat det ka biang long rat tum si ta me nang li phan nang kang ton nang kang thi nang pu nang chi nang li ki pu social media long ka chi pu la ke a hok lo la ke ing ton na po khai long ri a phan ka ching hona bang phi sat pi sat pu phan ke than kang ka pa ju mia bang phi jong si nang li pin BGP EPX LC akim mia long dunji pulote nangli phan akha dong atum ke aning jang ji sinangli phan jumi jumnu ta lake nang pupo ahoko lake nili tum non phuluni constituency a women wing atum ta kisuman ke nangli phan mane kachini ka ding piklo mane nili phan punoi mane phunang ke lota ason do olo sitame nili than the court phone recording dolo sitame nilia IMB ding o masi non nili paklang the dalola so a recording bangke Apa Rangsali Polling Station ke parlo arong an phan pota ke ronpon Lason si arkoi ni phain koi runner cap arni Duar Baguri constituency ke parlo Apa Rangsali PS along Karbi Anglong Council ke jaman kido CEM Dr. Tuliram Ronghang kimang Port Himi puwa kimang pen Karbi Anglong kiduk kilak dera Karbi aphan ake joy pen pota ke ronpon jipu kamat hapen joksi pini Apa Rangsali Polling Station ke parlo rongsir ke batuma phan ake joy pen mate anam en ipin pen pota ke ronpon Laso pota kiron ponalong Apa Rangsali PS President Longkiram Hansi Lapen SGB Joy Singh Hansi atum pensi pota ron ponno Lasi Longkiram Hansi non head jong President akimilang sitami Radaphan kilong nang ji ateng anpen party thorom langlisi kilong nang ji ana son radatuma phan kipi ke pajir ponapot Apa Rangsali PS ke parlo arong radatum kachuro pajir pon Anparta mate Man ke theping Dr. Tuliram Ronghang CEM aphanta Apa Rangsali Polling Station ke parlo arong araratum ninga klongpen kachuro pajerpon athe ki duk deratum aphan lasona ki joypen pota ki pipon ke Dr. Tuliram Ronghang CEM sar deadlang pota rongarat atum ningjepon Lapen Lasualong Duar Baguri MEC Anparta Education EM Richard Tok biaphanta Apa Rangsali PS aradatum lason CEM Sara Kimang along RD Pidun Pen Lason Duar Baguri Araraphan Pota ke Joypen Kiron Pon Thegapot EM Richard Tok Biaphan Radatum Pen Kachuro Pajerpon News Desk Report Public TV Karbi Anglong